Stáinm gur pléisiúr an rudaí bhealach ó bháin go dtugann daoine gradam duit nó mulla duit de cinna Légion cinna ar bí. Sa sin ní bhailim bheith dtuigeann tú a tuairt le fiscúil mé cathú an uas ar réon gradam a tugadú. Ach in aitheantas sin ní thugam sin ar sin ardíir gradam. Bara bhhaid lomsa da mé agam gur duine a léamh mo chuid leor agus a baint pléisiúr éigean agus tairmh éigean as. Agus man méid sin ar agam níl mé caithú an uas ar na gradam. Dtuigeann tú ach ar bhealach ní bheith na bríoir na braithe. Is íontach an rud é gradam agus is rud nhéanann tú dearmad air. Má bhhainn tú de cibhniú ar na gradam atá agat. Íonn tú mórchóiseach. Is Monsignor mé. Is Chevalier mé. Is officier de la Légion d'honneur mé. Nach intach mé. Mar a bhhaid lom leor fónta a bháin scríomh ná méid sin go léir. Agus níl mé caithú an uas ar na gradam. Tá sé pléisiúr agus tá sé smór an tábhar coráiste an tábhar misní na rudaí seo a ail. Bhí mé ar nóia thar bheith asta go bhfuair mé gradam na Francaí, mar thug sé rud eile an saothar eile ar chaid me go bhórdam a héal leis a dtuigeann tú i géirí an nascach bunaíodh ar éireann agus an rank bhí có tréan san sa 7ú san 8ú isteag agus ar thug go dtuigeann tú cuasaí choláiste in éireann go baras in iris an táhacht dó. Hiag na Francaí go sillir cad hiige a bhí mé. Ru mé géirí an nás cultúra sin a bhhanú. Ní ar bhaithile sé rank amháin, ach ar bhaithile neamhsplachas na héireann. Inas nach mé ó daoine a brath ar fad ar síl ar héal a bhéarla. Mar sin rud eile dtuigeann tú. An córas tagartha atá gunne. Tá sé béarlach ar fad. Bhhaidm fuinneoga oscailt ag runtéireannach ar leiad go nimóg siad amach a síl a bhéarla agus go bheice siad le na súile cinn héin gur féidir a bheith beo in éimeas an bhéarla. Agus beag go maiid.